Na mtoto wa Kiambu agetwo Wanja Asali na mundu uria uyu Asali urere cama riu mtoto wa Kiambu Wanja Asali reumire ku? Reumire murio-ini. Asali murio? Eto Asali kindu ki murio. Kindu ki murio. Na gwikorwo ati thauti yakwa ina murio ri ngona ndimite Asali. Yes. Na nima. Ako muthenya umuthi twi hani getha tukorwo tukiaria o maundu megie entertainment makiria mwena wa njenda ya Sara kana to the girl child tumenye mugithi uramatwaraga atia na tukiariria tumenye weekend lineup yake ihana atia. Karibu sana Kikuyu Vibes. Iria mashabiki. Rega mashabiki Kikuyu Vibes. Na andu a Wanja Asali. Karibuni sana. Twiguku. Imutu tu Wanja Asali twakena muno na ni ati muthenya umuthi no atuonera kanya with your busy schedule. Na akiuke tukiaria igire ithatu uhoro wa industry. No mbere ndaya. Ndina mashabiki ngondekite ndamera ni ndira host Wanja. Manjira atiri magai ma host na nyoko hamwe. Matukenagia ta TikTok. Azoka njuri atiri. Nyoko angiuka ha interview rege na mbere. Azoka njira atiri. Tamoria kana ni makoragwo mitio mega makingira TikTok. Cause matukenagia muno. Tuko twi suba, tuko twi sawa yani. That's how we are. Yes. And you're one person that doesn't fake. Yeah, I don't fake life. Ndikaraga maisha ma mundu ungi. Ndagikara mene niki. Guikara mene niki na mundu ucio ngina life yake na ndina yakwa. So mimi naishingi life yangu. Wagora na uko barabara itari iratu ndikamake that is Wanja. Wagora ringi handu hangi nyingi ndi mwega. I'm like that. I'm always like that. Kuraringana na kuria ndiniku. Kogo Wanja wa perform age perform. No Wanja wa difference na TikTok. Yes. Kogo Wanja ni ora wakora Wanja kanitha ndugambirie gwiciria maundu maria ari TikTok. I'm another person. Ito ndureke ngwire. Ito ni I'm a very good worshipper. Aya. Okay. Ndoro wanyu na kanitha-ini. He mwico wathite kanitha-ini tigeria twae nawe kwa. Ndirega no. No ndigoria twathite kwa pastor Shega. Akaniro riari ria mwico. Ona ni akaniro riari ria mwico. Riari ria mwico. No ni nyendete kuinira Ngai. Ata kama maybe ringi ni mathaa maitu ma mawira. Ringi ni umire wira utuku. Yes. Wakorwo nduri na time ya guthie church but we still pray. Tuhoyaga na tukaina. Yes. Na kiuria kimwe. Wana kirugo ko ringi ni ndamenya wambitia na gospel nima. Nona atongicoka gospel. Negacoka no gotire uri no gacoka. One day one time. Negacoka. Ona gutuika gospel ni ngeinaga kamwe. Na ona ndina nyingi muno rekordite no ndirikaraga ngicirekagiriria kindu njikaga ni kanitha njiriga tene no ngeinaga na at least no acokia wega ati no akigwa ona mogena nitukorwo twendete Ngai muno tondu no tukinyitie hau. Yeah, true. No rimwe mwaira maya turutaga ugakora wauma wira kiroko gatoga kuhita thini wa mugithi. You have reason to be one of the most loved artists. Thank you so much. I didn't know. Yes. Ndonaga view redo makwendete ma. Okay, ni ngenaga muno. Tha ingi ni macoka nyingi magaguthongora. Ndio kinya hau. But anyway, tunawapenda. Tumendete tonio matukinyitie hau. Yes. Already Without them, yes. So otiri tungika nyimbo citu cingikiroragirwo no kuiga YouTube hau one wage mundu rarwirorera. No wahuta. Ni rwimbo ruriku thiini wa nyimbo iria nyingi wanaina. Wanaigua rwanamukirwo ni mashabiki aku muno. Rwimbo rwa Kanyoni wihithe rwathire muno. Yes. Ni rwamukirirwo muno gwiciria andu ingi ni muno ni mako na thu nyingi muno. Mundu guthuire no tamura ni rutemanaga buroti rwatemana kanitha rugatemana kuria kungi. Ndiramenya wina homa. Wina no tuhutirio hani. Mundu guthuire no tamurogi ucio ta kwendagira wega ndari kigenyo na kiriku mundu cio atagikuigirira ona giguthekia mwihuage tondu ni mitheko ya rabu ukamenyaga iyo ni iti ehumbite rwa mburi
Rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua, kanyoni gakwa wĩhithahithe. Na rĩrĩa ũkwario, gathima mĩario, kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Chunga sana. Ũgacoka ukauga atĩ nĩmathiĩ. Nĩmathiĩ. Andũ acio thũ icio. Rĩu rĩ, rwĩmbo rũmwe andũ otũguo uga people nĩmarĩrĩtie na rwĩmbo rũu makĩria tondũ as an artist uti kindu kigata kuina kindu andu mararelate nakio. Does it motivate you to sing more songs? Tiri roka hakiri no ni maundu mari andu managerera. Ni ongerera nyimbo cia kwari ninagira wendo. Ngeinira gutemana. Ngeinira break up. Ngeinira guti kindu itaginira. Nona maundu maria marahappen uguko tondu mothe kwina andu marendana. Kwina andu marabe break up every day. Kwina andu matigirwo ni baba wao na aciari ao taru heru bongo release. Rwa andu aria matigirwo ni baba wao. I mean rwa dikwa ni rwa single parents. Nguganirwa andu aria mababa wao athire na mutimuonaga arikona ni wa muwi na gicoka agithie na ndari acoka ndacoka guka kumurora turamuria wathire ku baba witu just that witu eho tiete ni witu ndoira but ni maundu maria marekika wacoka watucenjeria the general music waturuta riu kuma riu mugithire tui uga viuno zirege no gorogia kwa gitikirege pole sana okuona ndethire andu viuno ciao cirahota kuikati tondu reke ngwira na indeciragia atiriri riu ungiona wanjeciria uhoro wa taarabu mareke ngwira akuruthia wewe nikio kuri andu aku dance na kuina tondu riu ni hakwa nona hau danceaga na hakiri mimi yangu inakuanga hapa kwa akili na rĩu acio ngĩ nao rĩ nao thauti angĩingĩrĩra maikio no niki gatumire ucenjie kana uge let me try something new. You just keep on trying everything. Although then possible. Ugekira meciria maku. Tari ni tukuruta moka maundu maige okay nyimbo nyingi sina different no tukaigirira rege country music ni tukaina reggae ni tukaina ama piano ni tukaina tondu music ri music to kuina ate mugithifu you have to be diverse. Ini Dini wa mwaka uyu nirutite collabo nemwe na mundu kweri no. What's your take on doing collabos ziko nitafanya but sasa nataka kufocus na mimi mimi kwanza nyaberu de jeke ati tondu reingi no nyende ona kuina na mundu ona wiga iguru kungira but andu matikurora ati Wanja no ina collabo na mundu ucio andu meka mathabu uyu no watiga ni uyu tiga ni uyu Wanja rwimbo rutigia thi you see riu nyenda kufocus na ni andu bamenye Wanja can do it even without this collabo without no na tuma undu tu not ati digocina ndina cio taru ndina collabo toinite tene tutari twa shoot tene na mundu ngi no tuka release na tondu gako surprise na andu matingikoma expected to ilio iko tu chini ya maji lakini tutaitoa tu basi katona uraindira nyoko kana rwa nyoko ni rokoro arari vixen T-Vixen nyoko ni muthuri wakwa na no jiki ore ingienda nake tondu ni wakwa no muhuthire uria gwenda tondu ni wakwa no nyita nake no ahuthire uria kwenda tondu ni wakwa so rwimbo rungiru inari rwari dedication kuri we na mundu ungikienda gukorwo na mundu wake ri no amudidikitira karwimbo kari takahutie nigetha na ringi igweta da dedicated eno ne special dedication idiratomera ndari wanjetekerire oro uguo tu ona miambato na meikuru kondeagiririe tukinye reke ngumburira maendi ya ngoro yakwa ni ngenu wanjiraga nituthie ngona tari ithero igithe thabari ndaya yanjagio na ikinya rimwe wanjiraga nituthie ngona tari ithero igithe thabari ndaya yanjagio na ikinya rimwe
Video niyo ndronire you're very much in love with nyoko. Kabisa. Niki kiu kindu kimwe ukenagira mundu gitwa nyoko. Tondu ni anyendete. Jiwata okay ni njui ni anyendete. Yes. Ona giko ringi ni gikarigite maundu twakena kuuria I don't know na tundigenda kumenya maundu mau ekaga na kundigenda kumenya but tu tunini ajikagira riria twi nake ri I see love. Yes. That's good. Na no wega ngwire mwirore no akigwa ungikorwo uri mundu in love ta mundu gitwa Wanja Asali na nyoko ya Jerry wigire mwirore wa YouTube ya Wanja Asali ore rwimbo rungiko nduronete gira thiini wa YouTube ya Wanja Asali na ni rwimbo rwega makiria rwimbo wendo tagoiguire akiuga Asali mwirori ni akoragwo naguo tutigitio mieri iganona mwaka ukorwo gitirika. What do you expect? Boko shori toko turekereirie nyimbo ingi na nyingi na nigukorwo ngihingura School of Music. Congratulations. Very soon. Well done. Very soon. No indo turagura kahora no ngore kitota gwa gukinyanirio maybe mwaka uyu githira ri by January ingi twahota gukorwo tukimihingura. No turahoya iuke na ihenya ikoro tukihingura na ihenya. Yes, and a music studio still. That's nice. Na tondu uria tutulagia ni igua mahoya ri ithi tukuhoera nigetha unyitirire andu aria mari maugaga no nyende ukinya haria Wanja akinyite tondu music ni kuraga andu aria mangihota gukorwo makinyitirira mundu na ngoro theru koguo gopu wagiteithika na studio na shukuru ni guthomithania no makinyakie o makinya maiganona weekend iri ha nigetha tumenye line up yaku ya weekend ino ihana atia. Line up on a Friday. Yes. Gakorwo ngeina tu kwa private ni kondo private gakorwo ngeina it's a private occasion. It's a private occasion na Saturday gakorwo hari ogwo Derby Place ya Karatina na tugakorwo turi ingi tugakorwo na washuka wa Mucedo tugakorwo na Samido ona ndrodia wekuo ndekuo maundu ma David agaga maundu ma David agaga it's a home. Yes, ko ni mucie ko tugwetaga mucie ni ko tugakorwo tondu tuna second anniversary ya Derby Place Karatina ogwo mundu wothe we area ona mundu kauma Nairobi njira ngwirire bara na ngago pin location okay tuguthe du mona ngwiciria ndukerira ndio muthenya ucio gakohana na no ega ndimere Derby ri twakorwo celebrate 2 years 2 years na it's now bigger and better. True. Ndio na mathondekete kiharo kiega. I was there. Yes. Ndrari ko kido 3 days ago. Ndrari ko na guthakarite muno. Koguo andu a Karatina na matura mumothe mari marigiceirie Nyeri, Mwea, Uthaya, Kirinyaga, mukundu guothe. Njui to kuona aria mekona andu me Nairobi makauma Nairobi. Ndamenya kwina school kauma guku. Mundu witwo Wanja Asali, Washika wa Mucedo, DJ Dibol, Samido, Tony Young, DJ Pierre Makera na MC wa muthenya ucio ni Gitoero koguo muthenya ucio wa Saturday kuria Derby Place mwana wa Karatina Wanja agakorwo ku na no ega ukire mashabiki mari area mau makiumira nigetha magioke mashabiki akwa na Samido na Washuka na Tony Young na Dibul mukaumira tondu ni je mutikerira Saturday no ni mwaki kuria Derby Place Karatina muigwe murio muigwe mwago karibuni sana na ngwire kuingira mwago uyu wothe urabatara ciringi 500 regular VIP ciringi 1000 na VVIP ni 2000. I think everybody can be a VVIP. True. Negua akira mwisho wa mweri ni mwisho wa mweri nduke ithuothe tuihurie kuu nigetha tukorwo tukicelebrate Derby at 2 years na ni mwena ria wa Karatina otogo akigo we shabiki wa Wanja Asali agakorwo kuu na no wega nigetha tugakiumira tene tuthie nigetha tugacelebrate na mwago ni muingi muno Wanja tume ku kiroko sandi tuhure aruta sandi ando mabuku rumu tene ko itondo ke ngwire ndireciria ni kuihura ihura mundu tambukite rumu na ni rumu njega muno ko rumu njega muno niki wendete makiria wathie Derby service yako ndo ku ore guthaka yani una feeling tu ko home rumu rumu no ginya njira nyoko yetu igirire zigiuma ku tutaigirite ku lazima aona igikorwo nderi yako kundu ku ni kwega arafu andu aku noe yani waiters aku niega ma supervisors aku kundu ku niega we hiyo place ni poa
Now this no one order to swimming pool. Yeah, the place is beautiful. Ya public na ya private, na private one. Wewe wanu ndio wikara hani. Okay, hitha. Kwa hitha. Ayaya, wewe. Signature food yaku ugithie Dabe. Ati ungihura tuge ni ndiroka. Matumbo ugali. He matumbo marugagwo ni kamundu getagwo kaparo. Kaparo. We. Na hapo namwambia kapilipili. Ai. Dotige dia ndimwirite matumbo mogoyo kwa hizo ingeticheka hizo zingine ni tamu lakini hizo matumbo kuna vile tu zinakuanga kuna vile zina slap sana ndokigo mogoyo ni uthenyo wa Juma na any other day ugikorwo ni urathi mwena ucio na Inyuki Nyeri kugothe nego kaigirira hau Derby Place mwena wa Karatina no akigwo mwago ugakorwo weekend ino na Wanja Asali agagikorwo ku tukirekeria Wanja ni subject iriku wahatukire muno primary school subject nego ririkana nego ririkana yari iriku nego ririkana udare mugi na ki Gojira ni githungu githungu itara mashabiki yaku na githungu show ya Derby na githungu Hi guys, my name is Wanja Asali, and this Saturday I'm welcoming you to come to Derby Praise Karatina. We will have such an amazing show. Me, Samido, Washiko Mushendo, and other artists. Welcome to Derby Praise this Saturday because Thiete muno ni ndete kino handu kite githungu ni njaragia githungu ni haria ringiri Koda kwero marode me jikarite muno itekwaria na njaragia ciana ci macukuru na ni kimwe ya kumira have you done the homework njaragia moka ni hite ririku ungirikana we unini ni waku wekire ukihurwo wega for discipline kumunya mutharafa wa gaburi garuga gwo ngima Kwa serious yani wathire kaburi ni gociagite kana gociagite ngethi kaburi gwitu ri okay gwitu ri tia gutheka what is making you laugh gwitu ri ni ngo kandi jote ni twetigagira muno atufuri no but now we wona wega uthio munye gwitu ri aria moe nderi gwitu gicagi haya hau gwitu ni tauni-ini arafu kianda wa gwitu ri hena ni njui hanyu na mutito hau uguo afu hau ni hena tufuri na ni hari tufuri so tungiatumirwo go hau mutito-ini ukikosa kuni twathia kumunyura mitharafa halo yo wamiguire atia ai ni ona andu moka gwitu kwanza haro ndahurirwo kwanza ona mundu agioka gwitu gakora mutharafa wa mundu wanyuhite muno turugite naguo ukoragia tirire amunyire mutharafa mukacabaria ritwa James yakihia ukacabaria na James yahite muno sana thini wa your early childhood ni irio rikwendete makiria ndendete mucere uguo ri Wanja ni irio riku umenaga muno ati no ngikora handu ikirio ni ukuga aca ni ngwasi niki ngwasi cia gwikire ni ngwasi ri twaciriraga muno ngaturia ni ngwasi ni ndu twacirire muno tondu twekaga uguo tugatherukirio ngwasi rucini ugakuo githi cukuru ugeka riu ngwasi ni thaa ici ngwasi ona ndicionanga ngurona guciona haria ndicionanga ngaigua kuira ngoro no mathi ni wa thoko athiaga akiumira thoko akagura ngwasi ta cigana kiondo kigima menya ndio ngwasi ciari na raithi akagura ngwasi nyingi koguo ni kiroko ngwasi gutiari mukuria mugate kirege cenjagia ni cai ni gia kunyua ni cai ucuru cai ucuru no ngwasi citiagaga nina ni kiria menete muno utangiguragiria ni mboco niguo nyendete mboco na ni mboco na kenguraga ndaciria ndaciria muno then ndo wamenya wathie primary school na boarding ndacireire muno
worst moment on stage kaudo nili wana this stage ukaigwa kaudo kana na happen with stage mimi ile kitu nishaini disappoint sana ni machine machine rege igathuka we katika rwimbo igathuka ukaremwo ni gucoka stage rigi na zikakaa for long bila kurudi sawa, nikakaa chini, mashabiki ni manegenire sasa watu wa understand wanasema ni wewe unakataa kuimba. Yes. Yeah. Yo ndio mimi disappoint ngado iki muno thini wa fraternity yote ya entertainers nigetha rwimbo rukorwo rwimbo ni ukona producer sound akina Kev ni mundu ulikuwa na ku disappoint thini wa wini waku kuri thini wa wini waku re wini ni gathabari nigetha kinya rwimbo rutuke ne roma ni wana ku disappoint makire thini wa wini waku wako ni mundu wa guitar, wako ni mundu wa studio, wako ni producer Kev ni wana ku disappoint muno ego sio na nende disappoint cause mimi ni okay dia ndo wale ona regi mundu ta Kev no akwire. Yes. Ndira na mutiri kama nturathiro cigakoma muno ginya studio ona ngienda kugo muthe njiri tucemanie tha inyanya riu ni ona nende disappointaga na tiri riu sasa wao waje okay kejuga ndire da disappoint ona ndo jigereire mundu no de maigereire in the next roughly 5 years urona Wanja Asali ta ukorwo ari ha Wanja Asali ukorwo mundu ndirio munene. I'm expecting to do big things. Yes. Apart from music hario maundu mage planete nie mwenyewe mako kuhingura tu biashara kadhaa no gukorwo ngeina Weini ndingikieherera na shukuri koro ya githerema yes. Very nice tukirekereria ntokorwo na shabiki waku wetagwo Edu ni shabiki okorwo akwendete makiria na ni shabiki wa Chelsea na ajira kuri hindu Wanja ahurirwo muno na akigwa ngoro yake ni aigwa yathie thi muno ajira ati tathio turirie Wanja ri hindi no mathie kuria tutakugweta ri ahurwo ri how did she bounce back? Like okay niere ndamenyerire okay social media ndetiare ria mbere kurumo. Yes. So nilikuwa nishazoea hizo vitu za kutroliwa kurumo wekate okay hizo vitu ni kama netadira expectaga maundu ma alafu nini ngurigana uria ndarirwo ndi first born ri negereire tu maundu tuiki muno riu to maya ri riu ni ndona atario no kaudu karoka kakahituka ezinie ne ndarutire kwaga gutindanira na andu kuu ona maita maingi ringi ona undu ni andikaga ringi kiundu ukona hii nimeandika lakini najua itakuwa na comments mbaya sitaangalia kuko kuri wote ma comments nie igiona ringi ya mundu tondu ringi okay taru page yakwa manager gaturieri ni de page manager na ni so igiaga post kindu ni ago post so ile kitu najua ona ringi maitha maingi ne jikagia kindu jogothe ginyo nake akahura mungerusha masa atia nayo reke comments na ni wana kindu kiu andika negative ri kiu kiroka andu matarenda ri kigia comment nyingi gukira ino gukira ino gamatirere we Wanja webu one vile itanguka na ma comments so maundu magire riu nie ni ndamenyerire ni marokite ngamenyera riu ona ngirumo riu ndikarago nderora comment nie ngatheka mwenyewe ni comment ire kwaro ni kirumi kire kiu kimwe wao rio kiu andu ni ai Kenyans ni moyo kurumana ni mingi sasa hata nitasema gari no ni ona marito ndethiro maingira ndigitindanira riu ona ni nguririkana mari chere nyingi na no gaturie mashabiki ine tugaga atiriri the moment twaingira thiini wa limelight we expect anything na no wega ni kuga ati kaundu kau gatiari kageni na no ana kagerera and you know how to handle tondu kuri mundu munini ugingira kore situation iyo na kwe ngoro muno na koguo tariria mundu probably muini utari wekora hau na agikora agihota gwiceki wate ni wega mundu akorwo akimenya atiriri waingira either you are a politician we muini na ni uramenyeka ni wamenyeka ritwa riu umenya riukaga na maundu maingi riu ka mundu ukorwo akurire maitho eterire kaundu kanini ka happen so kuwa chonjo na watu
tondu andu aya moka gukenio no makurumaga na no matugo supportaga makurumaga magigo supportaga so ndungitiranira naho tondu muthia gukuruma rucio kwende rucio kwire wi mwega jua fata no guikara nao uguo makwaririo horera thank you muno Wanja na turamenya project rogwa ni nyingi muno na guku ndwakimene mucie agukore home gukona ndingi gutha hodi gukona ukanyingirite murango ku na ko twacokia ngatho na mwiroreri wa Kikuyu Vibes tuga kindu gia bata ni tunyitirire aini aitu mukali reduce ne Irumi no ningi waigwo ni ukumuruma page yake agikorwo ni open jito we ongea ikutoke hiyo kitu ikutoke na hata ukifanya vizuri aje mtu akutusi tu atakutusi no wega tukauga rira mundu eka wega tukauga ni eka wega riria kaundu gatanathi wega tukauga mutineka riria mo support tukauga wega riria mo mahura muno tukamunegenio hanini tukamwira utikamahure no gwetha turetha ndu ithuothe turi guku twikare wega na koguo thank you muno ingire munira wa page ya Wanja Asali on Facebook, TikTok, WhatsApp kundu guothe Wanja Asali wone rwimbo ruria rweru rwi hau rutikarite muno no kadu ina 2 weeks na 1 week and a half rutikinyite wega but kwa tu hapo so thione rwimbo ru special dedication kuri mundu wewe ndete we kina arainagira nyoko na we thiuinire mundu waku do the challenge thini wa mohiki all the DJs play the song because it's a good song na muthenya wa Saturday tucemanie kuria mwena wa Dabe Friday tucemanie ko Friday yes Friday nimekwambia it's a private it's a private Saturday ni twakoro Dabe then we na poster after siko Sunday siko job no gakorwo o Dabe oyo na kigwa ni gufiririda kinya o mande ginya mande dikauma Dabe kogo tucemanie Dabe mweri kenda na tuthie tuka celebrate Dabe Place at 2 years inyuothe mukeyumiria regular ne ngiri thano VIP ne ngiri imwe VVIP ne ngiri igiri let's come all we can be VVIP tucemanie muthenya ucio na thank you muno Wanja ni gutucerera guku na twakena ni uko ntwalerio kaundu keri kana matatu na koguo mutikigire thiini wa Facebook YouTube kiruothe tunyitirire kaitwa ga Kiambu kinya hindi ingi mwene nyaga tuka ukarathima.